Udi pesu apa alih. Gumi sepi maidahan, bisnis bangkrut, utang numpuk. Hidup kéweh, mati jejeh. Kudiang jani gunan awaké ba ilang. To kal ilang gunan awaké, nang ija laku. Ilang tuara ada kija gebuh bibih ngilidin. Ulian munyiné pelih, ulian munyiné liu, to né ngranang dadi gunan ilang, awak ilang. Kéto jasana, to madan penyakit masih pang ci nawang. Sing ja virus dogén ngranang gumi sakit. Liu bena mamunyi, munyi kangin kauh cara lulu. Ngranang masih lakar dadi pelih. Nah. Sangkan pelapané bena mamunyi, pang da munyiné buku, ngranang rusuh, ngranang riak, kéto bena. Penyakit adané to, penyakit gumi adané to. Sing ja virus, bakteri gén apa sakit di guminé. Men nanang taén ngraosang ada penyakit gumi né ngranang rusuh, ngranang pedih, ngranang iag, ni nang, munyiné nang. Oh, munyi ngacuh to pun ngranang. Munyi ngacuh ngranang dadi musuh, kualus ada munyi ngacuh to apa kadén ci ngranang. Apa né ngranang? To penyakit pikiran ngranang. Penyakit pikiran, oh. Apa macamné? Sombong, angkuh, iri ati, benci, penyakit pikiran to. Jelék, jelék. Liu sajan akibat yén penyakit pikirné ada di polon dia. Wéh, apa upama akibatné? Yén ulian sombong benyong, timpal kal sing ngelah. Yén ulian benci gedeg, berpikir yang sehat sing nyidang ci, sing nyidang makeneh né rahayu. Wéh, kéto ao. Yén ulian kena penyakit iri ati, demen cai ngaé pisuna, kema mai cai ngomongang pisaga, menebar fitnah ngalih musuh. Kéto ao. To penyakit pikiran ada ané paling wayah, ané patut kelidin cai. Apa to? Penyakit pikiran punyah. Wéh, punyah to dong penyakit kan, penyakit gedé to. Apa ngranang bisa punyah? Liu né ngranang punyah di manusa. Contohné, ada ulian sugih, lah pipis liu, sing bisa dadi nak sugih. Ada nak sing bisa dadi nak sugih, wah liu. Ah, ngoyong nang. Yén waké pasti dueg dadi nak sugih. Kuala bapak sugih to sing dueg ngalih waké. Yén cai kanti mati sing kal taén matakon jak Pak Sugih to. Tukang kéto, wiréh ci puit jak Pak Sugih to. Lan nanang ngumurin cai, yén cai dot dadi anak sugih, suud monto cai dadi nak tiwas, kadén. Dadi nyagur ci. Saja né. Nanang ja ngraos kan dueg. Maksud dia. To nanang ja suud dadi nak tiwas kéngkén lah. Idongan kema main ngelah utang. Ah, nanang sing nak mula makanti jak Pak Tiwas kéngkén. Dalam nanang jak Tiwas to. Adi pedalem, bekadong matimpal uli cerik ya ajak nanang. Mapesan ya Pak Tiwas kén nanang. Kéngkén apa né? Beli Malén, Beli Malén. Dosan yén kali-kali né suud matimpal jak cang Beli Malén. Yén dadi buka apa né pang jak saidup samati ngajak cang kéto né. Nuah kok kétoan. Entek anak, entek asli. Pang kénkén, pang nyak magedi. Jani ba magedi pang tiwas to kondén. Wah, tresnané tiwas to té. Sing suwet-suwet dutuk beneh. Kalan jani Nanang mabesen kén cai. Apa né raosang Nanang? Yén pét nani mani puan dadi anak sugih. Oh, patilasang awak sugih. Itu. Tungtiang awak sugih, ba sugih, ba mampu pin misi matilasang awak, Nang. Mabating, to mabating. Tukar mabating raosang cai. Mun yén ba sugih, ngudiang pin matilasang awak. Artiné to pang kadéna ci tiwas kéto. Atah. Jeg nyangatang Nanang mabating to nyangatang, nyangatang buduh Nanang to. Nanang raosang ci buduh. Yén ba sugih ngudiang pin pang kadéna lacur, pang kadéna tiwas, Nang. Nyelap waké meli panganggo né mall. Meli motor ban ngridit ané méwah. Pang kadéna waké sugih. Jeg Nanang nundén waké pang kadéna tiwas, pah. Mabating to mlajah maluné Nanang. Dah. Né, cai mabating né. Cai lema lengah. Dadi waké lengah. Tulian cai lema demen kadén to. Demen kadén kénkén ja. Men koné ci demen pang kadén sugih. To sing ci lema demen kadén to. Jelék yén demen kadén, jelék. Apa jelékné? Artiné ci lema sing saja né. Sing saja, sing saja. Maksudné kénkén to? Umpama sing to ya. Yé, apa adan I Merdah, lané kadén bojog. Yén kéto, éngkén artiné niki. Artiné waké, beneh. Yé, bojog, lané kadén I Merdah, yén kéto. Apa artiné? Bojog. To. Yén kadén bojog, berarti jelema. Yén kadén jelema, berarti bojog. Yé, bojog I Merdah lané kéto. Wadah. Yang waké bojog. Dong kéto malu. Waké demen kadén to. To jani dadi jelema demen kadén to, nak jelema mapi-mapi to. Artiné sing saja kéto. Punyah ulian sugih, liu ngelah pipis sing bisa ngaba sugih. Kéto dadiné sombong. Sombong, sombong, angkuh. Sing tau berterima kasih, sing marasa ngidih tulung. Sing marasa ngidih tulung, sing marasa taén ngidih tulung. Awinan yén suba mati, kénkén, ya kéweh betul, kéweh, kéweh. Né ngranang kéweh makejang soroh meli. Oh, banten meli, banjar meli to, kayang sema masih meli to. Kéto kéweh yén bisa ngaku sugih, kéto kéwehné. Yén sugih sombong. Wah. Yén ba lantas kéto to, apa buin ané ngranang? Kéné apa adané ngranang? Punyah, Nang. Ada masih ulian goba. Punyah ulian goba, punyah ulian goba. Yén cai bagus kéto umpama dong ba sing bagus di. Wéh, bagus kéto. Nah, bagus sing kéto umpama. Sing lantas ci bisa ngaba awak. Kema mai ci ngadu goba. Marasa cai paling bagus. Dadiné ci bagus paling kéto. Bagus paling, bagus paling. Kema mai cai ngelemasan anak eluh, marasa ci bagus. Dini ditu ngelah mitra. Kema mai cai ngelemasin. Oh, pamuputné sing ada apa idup makenta. Kéto jelékné yén punyah, kéto jelékné. Yén nak eluh ada punyah kén goba nang ada. Kénkén yén nak eluh punyah kén goba. Sakancan muani mani rangsang kén ia tau kén marasa goba jegég. Demen bongan, bangga ia dadi céwék rebutan. Bangga, bangga. Asan liu nak ngalih demen boya kéto. Oh, dadi céwék rebutan bangga, pamuputné mrebat dadi ribut. Jelék, jelék. Pas jelék lalu yén punyah, jelék sajan to. Nah, yén punyah ulian minum, nang, waké demen minum. Punyah lantas kénkén ada jelékné. Kalau ba pungah ulian apa, pungah nget jelék adané to. Itu kéto. Apa jelékné yén pungah ulian minum? Yén pungah ulian minum, lek atiné bakal ilang. Liak pules-pules bakat kaukin kéto. Ro bakat tuding-tuding. Adi bisa kéto, ulek ati ba ilang, kemaluan ba sing ada nu. Kemaluan. Men lek ati sing kemalu atiné. Kéto jelékné, kéto jelékné. Ada né paling jelék pungah. Wih, ada jelékan kéto, ada. Jelék ulian kénkén to? Jelék ulian, apa adané, pungah ulian kebisan. Wih, ulian kebisan bisa pungah, né ané paling jelék. Adi bisa kéto, Nang? Wiréh yén pungah ulian kebisan, nyapa kadi aku dadiné. Marasa beneh padidi nyelénan makejang pelih. Pelih, pelih. Apa né pelihang? Apa ja tepuk nyak pelih kéto. Pang mangkin ja benehang. Kéto, kéto. Contohné, yén ada nak mayadnya ngaé banten, aturan di pura ngodalin ngrainin. Pelih, pelih, pelih. Ngudiang krana orahang pelih, orahang koné pemborosan to. Nak ngaé banten pemborosan, nak, apa adané to, mayadnya pemborosan. Pelih koné to pelih. Ada nak nyungsung barong, nyungsung pratima, orahang nyungsung buta kala. Pelih koné pelih. Ada nak mabakti ring Ida Betara, Betari sareng sami bakti ulian dasar mula lascarya ngaturang bakti. Pelih koné, pelih koné to. Éngkén orahang, orahang mabakti kén roh to. Sija apa jangan pelih. Kayang krama désa ka pura tedun ngaturang ayah pelih. Pelih, pelih. Pelih kénkén, orahang ribet iraga madan. Mih, makejang pelih, makejang pelih. Ulian ya pungah, kéto. Oh, pungah, ngranaang pungah. Marasa kén bisa, marasa kén beneh padidi, kéto. Wah. Kema mai ya nyatwa, nuturang apa adané tatwa. Mérberang kebisan, biar ada nak matakon, biar sing ada nak matakon, jeg béda abis ya. Éngkén, jeg mérberang tatwa, beneh cara iya. Sing inget kén tutur agama, tutur agama né kénkén to. Yan ana wang mapatutur, tan ana tinakuanan, iya, tes jatinian wang wimuda, mapunggung twi kéto artiné. Apa-apa suksmané to? Yén ada nak nutur, ngraosang agama, ngraosang sastra, sing ada nak matakon, jatiné to paling belog. Bin misi lengeh, pesan, pesan. Bakal nak nutur orang nanang lengeh, pesan. Lengeh to kala ada matakon. Nak sastra ngraosang kéto, kéto nang kéto. Nah, yén suba kéto, waké jani matakon. Sawiréh makejang raosang pelih, jani waké kén nanang matakon yén cara nanang. Éngkén to. Yén ada nak mabakti ka pura, bakti, mabakti ring Ida Sang Hyang Widi, malarapan bakti ring Ida Batara Betari, bakti ring leluhur, bakti ring sesuunan, éngkén cara nanang, to beneh apa pelih to? Nah, yén to kéweh panuturan. Nak tongosné dirasa. Dirasa, dirasa. Klan nanang ngraos kén cai, yén manipuan cai dadi nak duang, da pesan cai pungah. Kal kéto, da pang da cai nyapa kadi aku, da nyinggung agama, da pesan nyinggung kepercayaan. Sukil ngalih beneh pelih, yén ngomongang masalah agama. Apa krana kéto? Sawiréh dirasa tongos kéto. Biar nak tiwas, biar nak belog, lah ya rasa. Kéto, kéto. Nénten malu nang. Waké nak belog né, pastika ba pangrasan waké ajak nak duang lénan. Oh, rasan nak belog ajak nak dueg melénan. Melénan pati to. Apané lén? Umpama kéné. Waké, ulian waké belog né. Di peken Bringkit waké meli batu, batu akik. Ulian waké belog to kat sungsung angkun waké betara. Sai baktin waké, aturin canang waké to. Waké aturin canang kéto. Angkun waké betara kéto. Batu akik kéto. Kéto to. Pelih apa beneh to? Pah yén unduk kéto. Kénkén maksud ci? Dan sawiréh waké taén ningeh kéné. Yén bakti ring Ida Sang Hyang Widhi nak dadi koné ngorahin Om Namo Siwaya monto kén ba kanggo. Yén cang jak sing cukup nganggo monto kén. Pang telak né. Oh, yén ngorang monto kén dong bisa waké. Nyambung sing nyak keneh waké né kéto. Oh, sangkal perlu waké ada apa ada nyungsung barong. Nyungsung batu kéto, anu, kénkén to, to nak pangrasan waké belog to. Ya cara nanang, pelih apa beneh to? Wah, yén unduk to mani puan satuan kangguang kén. Pang da liu ngilang waktu, liu nyatua, liu punya pelih. Yén dot ci mlajin agama, kayang né dinguang tutur nanang nah. Sekanang. Men jani nunas sinampura malu, kirang langkung titiang aturang ayah. Kirang langkung titiang atur mabaos, magonjakan, banget nunas pangampura. Titiang nunas dukung Ida dané sareng sami, anu lédang subscribe, lan munyang lonceng duéné ring channel titiang. Mangda wénten sané nukung titiang anggon tiang semangat, kéto to. Kalau sampunang lali ring komén.